Siiani nii oleme avanud olemasolevaid autodesk Design Review faile, ehk siis TVF või TVFX lõpuga faile. Autodesk Design Review võimaldab avalda aga ka mitmeid teisi faili formaate ja tegelikkuses ta konverteerib siis need TVF või TVFX formaadiks. Selleks kasutan juba tuttavat Open File dialoogi ja kui vaadata Files of Type valikut, siis siin me näeme, et me saame avada ka DVG ja DXF faile, lisaks siis ka Acrobat Readeri, PDF faile, erinevaid pildiformaate, näiteks siis BMP, GIF, JPEG, aga ka TIFF failid. Ja selleks ei pea me midagi muud tegema, kui valima välja siis vastava faili, näiteks võtan siit kõigepealt DVG joonise, 3D joonis ja seejärel open. Selliselt tehes konverteeritakse see DVG joonis meil TVF jooniseks ja me näeme siin siis ka üleval nimetust 3D joonis.tvf. Me saame selle salvestada seiväes ja valime välja siis asukoha, kuhu me tahame seda salvestada sellisel kujul. DVG joonised saan valida kas siis TVF või TVFX ja klikin Save. Rõhutada tuleb siin seda, et see konverteerimine loob meile ainult 2D jooniste lehed. Ehk siis kõik, mida me siin List View nimekirjas näeme, on 2D vaated. Ja esimene neist, mis peaks siis olema mudelivaade, 3D vaade mudeliruumist, ka see on teostatud siis 2D vaatena. Miks see just sellise nurga alt on? On sellepärast, et antud DVG joonis on viimati siis salvestatud sellises vaates. Nii et kui ma avaksin selle sama joonise, mille ma siin hetkel konverteerisin, näiteks DVG TrueView aknas, võtan siit Open ja 3D joonis Open, siis siin me näeme, et viimati on see lähtejoonis siis salvestatud just sellise nurga alt. Kui ma ka tahaksin Autodesk Design Review tarkvarasse võtta seda mõne teise nurga alt mudelina, mudelipaanilt, siis ma pean teostama selle nurga muutuse nüüd tarkvaras, mis võimaldab mul ka salvestada. Teatavasti DVG TrueView ei võimalda salvestada, et kui ma siin selle vaatesuuna ära muudan ja hiljem jälle selle faili avan, siis taastatakse meil jällegi see endine olukord. Selliselt avamine ei toeta siis ka 3D mudeli sissevõtmist Autodesk Design Review tarkvarasse. Selleks on teised viisid, mida me vaatame mõne hetke pärast. Autodesk Design Reviewsse saame sisse tuua ka pildifaile ja Acrobat PDF faile. Selleks me käitume analoogselt, võtame Open ja Open File. Rõhutada tuleb siin seda, et kui me avame läbi Open faili uue faili, milleks võib olla siis ka PDF fail või pildifail, siis olemasolev sulgetakse siin. Juhul kui ta on salvestatud, siis see jääb meil alles, juhul kui ei ole salvestatud, siis ei jää alles, aga siis kindlasti mitte olemasolevaid faile ei lisata siia andmepanka. Nii et võtan näiteks PDF joonise, open PDF joonis siin vaikimisi talletatakse siis TVX formaadis ja juhul kui PDF sisaldab mingit teksti, tekstilehekülgi, kuvatakse siin need vastavalt lehtedena ja vastava paperi mõõduga, millega on need eelnevalt siis salvestatud. Juhul kui ma soovin aga neid faile liita olemasoleva projekti sisse, avan siin eelneva joonise. Kui ma soovin siia lisada mõnda uut paberilehte, siis selle jaoks on kõige lihtsam viis, et ma tirin nüüd näiteks Windows Explorer aknast siia uusi lehti või faile. Ma teen selle akna natukse väiksemaks, seejärel teen lahti ka Windows Exploreri akna ja näiteks soovin seda PDF-faili siia lisada, mille ma eelnevalt avasin eraldi seisvana siin Design Review tarkvaras, aga tirides selle nüüd siit vasakut nuppa all hoides siia saan ma niivisi projekti täiendada lisajoonistega, et kõik on siin olemas, siis üksiti avatavad. Saan siia tõsta ka pildifaile, võibolla hoopis siin sellise pildi. Seejärel saan jällegi salvestada neid lehekülgi, saan loomulikult siin ümber tõsta, et kui on mõngi tiitelleht, siis tõstan selle kõige ette ja ühel hetkel moodustub mul siin terviklik projekt, mis võib koosneda kümnetest kui mitte sadadest erinevatest lehekülgedest, aga see kõik on salvestatud ühte faili, nii et väga mugav viis seda vajadusel edastada kellegile või ka ise mingil hetkel naasta ja vaadata, mis moodi midagi sai tehtud. Nii et ei tohi siis ära lihtsalt unustada, et tuleb salvestada juhul kui me neid lehekülgi siin täiendame. Klikides nupul Save. Lisaks Open Dialogis olevatele failiformaatidele saame sisse tuua või siis õigem oleks öelda konverteerida Autodesk Design Review tarkvarasse ka DGN faile, mis siis on MicroStationi failid ja JTF faile, mis siis on
Veel kord Siemens PLM tarkvarafailid, muhulgas siis ka Solid Edge toetab sellist failiformaati. Aga nende failiformaatide sisse toomiseks tuleb siis meenutada seda, mida sai ka esimestes videotes näidatud, et eelnevalt tuleb installeerida siis help menüüst leitavad pluginad, lisapluginad, mis siis on alla laetavad, tasuta Autodeski veebist installeerida ja seejärel on aktiveeritud siin TGN ja JTÖH faili import, muidu on nad siis siin hallis toonis. Lisaks faili avamisele saame me siin menüüs ka siis faili salvestada ühelt poolt TVF failiks või siis TVFX failiks, sellest X-ist veel kord mõnevõrra hiljem. Saame seda salvestada ka Autodeski projektkeskkonda Basso, saame salvestada seda TVF faili siis Autodeski vabavaralisse teenusesse Freewheel, mis võimaldab TVF faile vaadata ilma igasuguse lisatarkvarata, lihtsalt brauserit kasutades, sellest lähemalt edasises peatükis. On võimalik faile ka digitaalselt siis allkirjastada, mis siis võimaldab meil kontrollida, kas failiga on tehtud teatud ajahetkest alates siis mingid muudatusi. See on analoogne siis ID-kaardile. Siin ta lihtsalt ei ole nii turvaline võibolla kui ID-kaardi variant. Siin on ta seotud lihtsalt Windowsi kasutaja nimega. Saame ka välja trükkida, printida. Näiteks kui võtame siin print, siis kuvatakse nüüd mõnevõrra erinev printimise dialoog, kui me nägime seda TVG TrueView tarkvaras. Kui, mis need põhivalikud siin on? Me saame valida printerit name kastis, saame valida, kas printitakse siis laiupidi või pikutpidi, saame valida, mis moodi printitakse lehekülgi, kas siis värvilisena, mustvalgselt black and white või halltoonis grayscale. Saame valida, kas need märkused, mida me oleme siia peale tõmmanud, kas need näidatakse värvides, mustvalgselt või halltoonides. Saame valida paperi suuruse ümber, saame valida siis printimise ulatuse, nii nagu ka tekstidokumentides saame valida, kas me soovime näiteks trükkida ainult esimest lehte, ainult viiendat lehte või kõiki lehti. Siin siis saame analoogseid seadistusi teha. Current sheet only tähendab seda, et printitakse ainult hetkel aktiivne leht, mis on siis ka siin list view aknas tumedamas trükis ja taustal avatud. Saame printida mitu koopiat korraga, saame kasutada scaling and alignment, ehk siis sobitatakse automaatselt see meie printeri poolt toetavale paberilehele, on mõningad lisasätted siin Advanced nupu all, mis siis on rohkem seotud juba printeriga. Näiteks saame siin resolutsiooni muuta, juhul kui printer toetab kõrgemat resolutsiooni. Saame siin muuta ka värvilise trüki kvaliteeti ja juhul kui on probleeme printeri mäluga, on mahukad joonised, siis me saame need eelnevalt teha rasteriteks ja seejärel saadetakse need printerisse linnukene siis siia kasti turn data into, need kanseliga välja. Ja näen siis ka eelvaadet, mida hetkel printitakse ja kuidas, millisele paberilehele. Nii et väga lihtne dialoog selleks, et siis mingid joonised välja trükkida. Vähem kansel. Lisaks on võimalik siis meil see olemasolev joonis saata e-kirjana mugavalt. Close nup sulgeb selle hetkel olemasoleva TVF faili. Me näeme siin jällegi paremas tulbas viimati avatud jooniseid, saame neid siit kiiremini avada ja saame siis lisada siia filtri. Lisaks siis ka selle, kuidas neid esitatakse suurema väiksema ikoonina. Ja lisaks on meil siin võimalus ka avada sarnaselt EVG TrueView tarkvarale Options dialog.